Við getum satt alveg farið í Gunnar Mag. Ekki? Jó, jó. Jó, lindan er þetta fram. Já. Þannig að það bara tekur einhver hérna, ég hef bara kveikt á honum. Já. Það bara kveikja undir. Já. Þá bara fer annað kóringa niður og hann er lítið það bara. Já. Það er sett, settum við svona. Við erum alltaf með skjáin. Já. Það gerum þetta sena. Já, það var flott. Þannig að þá Gretar. Það þú bara að kinka gott í mynd þó að þessi verið að taka vital. Nei, hann allar í vitali. Það bara að hlusta. Ok. Erum við dottir inn? Erum við konir inn? Já. Þú ert bara í mynd, gaui minn. Allt ekki pilla þær út. Jæja, það allt að gerast hérna hjá okkur í Vestmanna Eyjum. Erum við konir einhver yfinn? Það bara good to go, segir hann. Góða kvöldið. Og velkomin til í Íþróttahúsið, er það Íþróttahöllina? Íþróttamiðstöðin í Vestmannum. Íþróttamiðstöðin í Vestmannum. Gretar forstöðumaður íþróttahússins fyrir þá sem ekki vita og ég heiti Sigurður og trillusjómaður og smiður og hvort svalara. Það frétti hvernig á það lítið en IBF Haukar. Já, þetta stórleikur, þetta derby. Derby, hérna, þetta svona erki óvinir, getum við sagt það, svona undanfarin 5 ár. IBF og Haukar eru tveir stærstu klúbarnir á Íslandi síðustu 5 ár og ég held að sé engan hallað með það og þessi liða hafa mæst svolítið oft núna undanfarin ár og í stórum leikjum og hann var svona svolítið kannski skiptur svo á milli sín þó að þetta hefur nú verið að detta Vestmanninga meira Vestmanninga megin. Já, já. Í stóru leikjunum. Já, já. Og við að sjálfsögðu þá náttúrulega Valur þarna inni líka í svona þessu og en það ekki spurning að síðan 2014 hefur bara IBF og Haukar verið alltaf í að spila stóra leikina. Þannig að þetta við fáum frábæran leik, það er og þetta eru tvö bestu sóknarliðin í vetur, þannig að ég á ekki von á öðru heldur að verið mikið skorað hérna. IBF með flest mörg skoruð í vetur, 28,6 metri leik og Haukarnir einnig komu minna, þannig að ef að einhverjir eru að betta á hana leik að við getum bara sagt það að það koma cirka bát 59 mörk í þennan leik. Þú heldur það? Tölfræðin lýgur ekki. Nei, en já, og svo er það annað að varnir þessara liða, allavega IBF, hún er svo næst lakast að. Já, og eins og maður segir, maður er kannski erfitt að trúa því en auðvitað förum ekki framhjá því að við erum með einna lökustu markmannsprósentuna en við þekkjum vörnina og vitum að IBF vörnin fær yfirleitt opnari færi á síðan en kannski hefðbundin 6-0 vörn og svo líka sérstaklega framan af vetri vorum við kannski að klára sóklinna það illa, við vorum mjög oft að fá lið hratt í bakið okkur, óti mörk, en við hefum nú séð það núna í síðustu leikjum að þetta er orðið miklu betra. Já, þetta er nú orðið þannig hjá IBF og fólk kannski veit það ekki en að af 18
mögulegum stigum sem sagt síðustu níu leiki í BVF í deild erum við með 15 stig. Já. Af síðustu níu leikjum erum við búin að tapa einum og gera eitt jafntefli. Við gerum jafntefli hérna móti ÍR heima Já. Og töpum úti á móti Selfoss í leik sem að við eiginlega köstuðum bara frá okkur. Já, sem var frábær leikur sko. Þannig að þetta er bara, þetta er... Og inn í þessari, það er þarna, FH er þarna inni, Valur er þarna inni, skilur þetta er ekki bara einhver... Nei, afturelding og þetta eru bara, eins og maður segir, bestu liðin. Já. Og til að setja kannski punktin yfir þetta rönn hjá okkur og þá getum við tekið besta lið deildarinnar eins og staðan akkurat núna og ef við förum þá aðeins yfir mikilvægi fyrir Hauka, þetta náttúrulega, það dolla undir í kvöld, það ekkert öðru þessu, við höfum ekkert nefnt að sigri Haukar hér í kvöld, eru þeir Íslandsmeistarar eða deildarmeistarar sem að ég reyndar, eins og ég segi sko, þú veist, allavega, svona sem þjálfari þá þetta flottasti bikarinn að mínu mati. Mér finnst að þetta sé svona flottasti þótt að stemmingin og allt sé í úrslitakeppninni þá þetta svona þjálfræðilega og gagnvart liði og halda rönni og mannskapnum svona góðum svona yfir langt tímabil þá þetta alveg massíft sem sagt massíft stórt. Já, þetta bikarinn sem tekur kannski flesta leiki að vinna en ég verður að vera ósammálaður því að mér finnst þessi deildarmeistaratitill vera verðlaus en hann gefur ákveðið forskot inn í úrslitakeppnina og kannski eins og í fyrra fyrir okkur þegar við vinnum deildabikar þá finnst með deildabikar vera svolítið stærri út af þá ertu með að vinna þessa þrennu. Já, já. En það allar skoðanir eru bara leifilega. Já, en að sjálfsögðu viltu vera eins ofalega þú getur en menn setja kannski ekki allt púður í þetta. Þú vilt kannski bara undirbúa þig eins vel og þú getur fyrir úrslitakeppnina. Ég veit það allavega að Haukarnir eru að fara að setja allt púður í þennan leik. Þeir ætla sér að reyna að vera í efsta sæti fyrir úrslitakeppnina. Já, þeir eru og líka náttúrulega, þeir hafa ekki unnið, það langt síðan að Haukar lyftu dollu og Ég man bara síðan að örugglega aldamótin, þá held ég að við aldrei liðið eins langu tími milli bikara hjá Haukum eins og núna. Það eru ekki tvö ári röðu faraðir gegnum að vinna ekki neitt, þannig að... Já, í fyrra var náttúrulega þannig að við bara unnum allt, þannig að... Við hleyptum engum að í fyrra. Það var bara fekk enginn að koma að ná allt þessu. En já, ætti ég ekki að fara að henda mér bara og ná talið af þjálfarunum? Af hérna, við byrjum nú að spjalla við Gunna. Þekkjum hann svo sem ágætla, við Grétar. Hann sendir manninn með slítið krossband niður, hann Sigurður. Ég hérna, fer alltaf niður. Þannig að þú hefur gott að því að hreyfa þig og notar þetta krossbandavæl aftur þá verður reikinn. Þannig að við sendum Grétar niður að spjalla við Gunna. Gunni var náttúrulega á sér sögu hér. Gerði náttúrulega frábæra hluti hérna með okkur 2014 og 15. Náttúrulega var með Arnari fyrsta skipti sem IBF verður Íslandsmeistari og alveg ógleymanlegur vetur hjá okkur sem að bara verður í minnum haft bara forever hjá þessum klúb. Og síðan var ég með honum þarna 2015 og þá urðum við bikameistarar þannig að kunni á góða minningar hérðan og hérna en hann valdi að fara í rauða liðið þó að við höfum nú vilja halda honum en Grétar er að pikka hann upp hana ég veit nú ekki hvort hann gefi leyfi á viðtal hann er nú með Aron hana þétt sér við hlið og hérna ég veit ekki hvort Aron leip honum í þetta Það þorir kannski ekki. Jó, það sjálfs kemur að. Jæja, Gunnar gefur okkur hérna fingurinn. Jæja, Gunnar, mikilvæg leikur í kvöld og náttúrulega mikið undir á Haukunum. Ertu búinn að leggja línundan vel fyrir kvöldið? Já, við erum bara klárir og þetta bara vel undir búnir. Ítti vafli búir að spila. Mjög vel núna síðustu vikur, það bara kannski eftir áramót. Þannig að þetta verður bara mjög erfitt í kvöld og við vitum það, en við erum líka búin að vera góð róli, þannig að við erum bara klárir í slaginn. Áttu vona að þetta verði hraður leikur eða?
svona kanskje kom ja ja auðvitað reynum við að bæði liðin keyra og auðvitað kemur þá alveg hérna svona menn kanskje reyna að stýra tempóinu keyra við góðum moment og svo róa þegar það þarf þannig að ég svona reyni hugsa bara en IBF keyrir mikið líka og við líka þannig að hugsa bara bæði liðin svona reyna að stýra tempóinu vel en að sjálfsögðu að refsa Nú ertu búin að mæta Hauka lið nei IBF liðinu nokkuð oft núna sem Hauka þjálfari og stýrir þér að sjálfsögðu IBF liðinu eitthvað nýtt sem hann ætlar að prófa á þessa frægu IBF vörn? Ja, þetta náttúrulega svona önnur útgáfa af þessari IBF vörn þegar þeir eru búin að, hvað séu ekki segja, aðeins breytin örlítið þannig að áviður náttúrulega erum með aðra hluti núna heldur en oft áður og það svona challenge við þetta sem þekkir þetta að það svo erfitt að æfa móti þessari vörn og þú vilt að koma með einhverjar lausnir og eitthvað svo erum við búin að reyna að æfa þetta bara að segja okkar varnarmönnum á æfingu heyrðu stóka þegar hérna gerða svona og hérna og falla hér og eitthvað og þeir náttúrulega kannski kunni ekki vörðina eins vel og IBF þannig að svona challenge er alltaf að æfa móti þessari vörn það alltaf erfitt og núna fengum við tvo daga og tvær æfingar og reyndum að nýta eins vel en sér það verður viðkynna það var erfitt að já að fá þessa vörn inn á æfingarnar en við erum svo búin með undirbóku vel og teljum okkur bara að vera með lausnir sem að henta vel. Auka pressa á ykkur haukamennum núna þar sem að þið hafið ekki unnið neitt í tvö ár svona mikilvægi þess að klára deildina núna enn meiri? Já, ég meina erilega bara við viljum alltaf vinna titla og tvö síðustu ár hefur ekki gengið og kannski ýmsar ástæði fyrir því en núna erum við búin að koma okkur í góða stöðu, við vitum það og hungrið svakalegt að vinna þennan titil. Það oft bara þannig að því lengur sem líður á milli titla því verður bara hungrið meira og þessi strákar eru vanir að vinna reglulega og hafa mikið hungur í núna að ná í þennan titil. En hins vegar vitum við það að verkefnin eru erfið og það við þurfum að ná einu sigri í viðbót eða einu stigi í viðbót og það að móti bara tveimur frábæru liðum. Þannig að við vitum að það mikið eftir. Gangi vel í kvöld. Já, það var náttúrulega ekkert við öðru að búast en að Gunni Magnar Það hefðum okkur Kristín hérna líka Indalinn hana Jæja Kristín, enn eitt leikurinn En ein tækifærin til að ná í tvö stig, erum við ekki tilbúnir í það? Jú, það held ég bara Ég held við séum bara tilbúnir að taka hérna á móti því liði sem hefur verið best á tímabilinu hingað til og hérna, þannig held ég að séum bara allir mjög spenntir Tvö heitustu liði núna, náttúrulega bæði búin að vinna marga leiki í röð hvernig hérna, er eitthvað breytingar sem að við gerum eða vinnum við bara með sömu hlutina? Við vinnum að mestu leiti bara með það sama. Við erum bara að reyna að bæta okkur skref fyrir skref, leik fyrir leik og hérna, við mætum þeim bara á svipan hátt og höfum gert. Ég vona bara að hérna, við séum tendraðir frá fyrstu mínútu. Sjáum við Sigurberg í stærra hlutverk í dag? Ég held bara að hlutverkið hans eftir að aukast bara leik fyrir leik. Við viljum gera það líka skynsalega og hérna, passa upp á að það sé ekki og mikill æsingur í því en hérna alla mínútur voru honum eru mikið af mínútur þannig að hérna við þurfum að koma honum inn. Hérna ég tók eftir því á leikskýrslunni að Davíð Þór kominn inn á sem brúsamaður í staðinn fyrir Brynjar Karl. Er einhver ástæða fyrir? Já, náttúrulega við erum bara að reyna að halda rólegheit í stúkunni með að taka hann á bekkinn sko. Nei, en að öllu kannast sleppt og þá er Binni bara á leiðinni vinnu. Það er bara flust. Já, þannig að hérna Davíð tók bara að sér að bakka hann upp. Og hérna, hann að þú átt bara vona á hörkuleik, þetta eru, við sáum það á þannig, þetta eru tvö bestu sóknarliðin sem eru búin að skora mest í deildinni, áttu vona á háu skori hérna og háu tempói? Já, líklega og ég ger alveg ráð fyrir að þeir reyna að hafa tempóð uppi og hérna, við vonast til þess að vera viðbúin því og hérna, taka þátt í því tempói. Fólk ætti að fá fullt af sóknum og mikið af mörkum og þá væri svona ókarakterist fyrir okkur að hérna, endi leika á móti þessu liði Hauka og hann færi 22-22 en hérna, aldrei að sé aldrei, nú er fara að nálgast úrslitakeppni og fara vardin að þéttast og menna einbindingin er hærri og minna, þeir eru möguleika að tryggja sér deildarmeistaratitil í dag og við erum möguleika að setja meiri pressu á FH-ingana með fjórðasæti þannig að ég held að þetta hljóti að vera leikur fyrir áhorfendur Mikið undir og ég segi bara gangið vel Kristín og... Takk að gæla fyrir það Jæja, þarna hefur við þá fengið svona innsýn í hvernig þjálfararnir leggja þennan leik upp. Ég hérna ætla að stelast hérna aðeins til að kíkja hérna á
á bettsíður sem er nú alltaf skemmtilegt svona veðmála síður hvað er 57 mörk er svona það sem þau veðmála síðurnar að reikna með að verði í þessum leik og ég held að það sé nú nokkurt veginn það sem að Grétar var að segja hérna á þann og hann mjög nálægt í tölu að, og ég held að þetta verði ég sammálaði að ég myndi setja á over 57 Over 57, já, já það ég, eins og sé, ég tippa 59 mörg, ok, 58 Já, þetta, það mun ráðast rosalega á þessu frábara unga markvarða pari haukana Ég held að Grétar Ari var frábær í fyrirleiknum Þá held ég var hann ekki valið maður leiksins Hann var maður leiksins hérna með Í fyrirleiknum og var okkur mjög 22 skot var inn í síðasta leik akkurat sko hann og hann var frábær Andri Skefing kom inn á í lokin og varði 3 þannig að hann var í 50 þeir voru bara í kringu 50% markvarsluna akkurat 25 skot var inn og Andri hérna svo hérna mann og eftir við hérna ég held ég fari rétt með að við höfum klikkað á 5 eða 6 vítum í útileiknum Andri Skefing varði 3 af 5 Dagur skorar 2-2, 1-2-3-4-5 5 víti klikku, Kári klikkar á tveimur, Hákon tveimur Teddi einu Og Dagur tekur 2 síðustu og skorar Ok, já já Hann er, sko ég er Það er annar, önnur stað í dag, Hákon búin að skora held ég úr 21 í röð 2-2 21 Ég held að það sé 21 21 í röð, þannig að Erum við að tala um að Andri Skefing sé besti varamarkmaður í deildinni? Hvað finnst þér? Já, hann fer nálætt í, sko, ég veit það ekki. Ég finnst hann alltaf vera einhvern veginn solid, þegar hann fær ekki marga mínútur. Nei, hann hefur skilað sig út með Tjörfa og ert með Ásgeir Örn og svo ertu með Læðuna og Daniel Ingason til að koma inn á og Læðan er besti, langbesti áttundi leikmaður í deildinni Já. Og hinn er í landsliðum. Já. Ja, þeir eru allir með landsleiki nema ja, eru allir búin að spila landsleiki? Ja, hann skotin hafði það. Nei, ég veit það. Hann er ekki, hann er bara fullmótaður ólýsdeildarleikmaður. Hann er ekki alþjóðleikmaður. Nei, hann er frábær í þessari deild. Svo það náttúrulega annar sem hefur tengið ykkur til Vestmanni sem hefur verið frábær og menn vilja meina bara bestur í deildinni. Heimir Óli. Ja hann hefur bara hans besta tímabil getur það sammála því við tveir höfum nú elda grátt silfur saman en samt alltaf vinir Heimir En Heimir er búinn að vera magnaður á þessu tímabili og enda var hann velunaður með landsliðssæti og hérna á það bara fyllilega skilið og ég hefði nú viljað hafa hann þarna með í janúar þar sem víst að Kári var ekki valinn þá hafði ég tekið Heimir Óla með en Einmitt. Og hann bara, þú veist, og svo, þú veist, þetta sem að, náttúrulega það búið að tyggja á þessu, það sem að hann hefur bara bætt í sínu leik, ég meina, það heyri til undartekningu ef hann klikkar á skoti, hann ótrúlega öruggur og hann fjölhæfur í, hann að rykja, hann að, þú veist, tekur blokkeringar og fær bolta í traffík og allt svona, þú veist, hann ógeðslega orðinn, hann komið með stórt vopnabúr og bara svo náttúrulega bara frábæri vörn, sko. En svo við förum að okkar liði. Færum okkur yfir öllin. Förum við sóknarlega. Núna verður fróðlegt fyrir okkur. Nú höfum við verið að spila á móti svolítið framlíkjandi vörnum. Já. Nú erum við að fara að fá, ég ætla ekki að segja flata, en við erum að fara að fá svona 6-0. Mm-hmm. Old school. Það sem að, þannig að það spurning hvernig, þú veist, við höfum verið að leysa þetta kannski með því að Fannar og Dagur hafa verið að búa til leiðu fá í þessu aukamann og svo framvegis. Það verður fróðlegt að sjá hvernig og ja, við vitum það er lykillinn að þessu leik fyrir Eyjamenn er að leysa 6-0 vörnina til þess að það sé þá verður ákveðin örfendur leikmaður að vera á leiknum í dag Donatello verður að stimpla sig Donatello verður að vera á leiknum í dag til þess að við sko, eins og við höfum nú nefnt áður ég hef einhvern veginn aldrei áhyggjur af Fannari Dagur skilar sínu Já. Verður að vinna með Kára og Dagur verður að vera þolinmóður og halda áfram að gera það sem hún að gera velja skotið sín vel og spila félagana það mjög mikilvægt Fannar verður líka að vera í því og svo við verðum að treysta mikið á Donna
og svo eigum við að sjálfsögðu Begga inn og Beggi að nálgast sitt form hann að hann mun, ég að vona á alveg 20 mínútum sóknarlega frá hann mun spila meira heldur enn í síðast talan ekki þegar við erum að spila á móti 6-0 vörn Beggi henta náttúrulega kannski betur veist, eða Fannar hentaði kannski betur og Dagur á móti framlíkandi vörn Káfamanna þannig að það verður svona líkillinn Hákon Daði hvað erum að segja hann alltaf bara klikkar var allur skoti ja hann var rólegt hjá honum í síðasta leik hann var bara með víti á móti Káa fekk reyndar tvis og tvær varnarlega Frikki Hólm kom inn ja Frikki kom tveir tveir þannig að við erum ekki að bara pæla í frá ekkert kannski bara síðasta heldur bara frá áramótum frá áramótum náttla búna vera ótrúlegt rosalega Hákon en í dag þú vissu að því við vorum að tala það og eins og Gunni segir við bæði liðin munur taka allavega sirpur þar sem það verið keyrt í baki á andstæðingunum þar Hákon bara mikilvægastur á vellinum í þeim efnum og hann náttúrulega spila á móti sínum gömlu félögum já og þetta það bara það verið mjög spennandi að sjá og ég ætla að vona líka að við náum að opna eins betur fyrir við verðum að eru verið með svona leikmann sem sjóðheitur að þá verðum við að opna fleiri færi fyrir hann já. Ég held að það verði minna það heldur en undanförnum leikjum eða hvað þú veist í þessi 6-0 vörn Hauka hún gefur ekki mikið hornafæri hún hefur ekki verið liðin hafa ekki verið að skora mikið úr hornum á móti Haukum sem er sérstætt þegar eru með svona þétta 6-0 vörn já. En þeir kannski bara að þeir gera þetta vel já. Við sjáum já upp í stúku Halli byrjar að sýna okkur fólkið sem að tínast inn það þetta verður þetta rock solid 300-400 manns hérna þegar að verður flauta til leiks það engin loðnumvert í að trufla okkur eyjamenn að þessu sinni því miður kannski það ekkert hauka fólk sem að fylgja hérna nei það nú titill í boði titill í boði, já þetta eitthvað það ekki, svo það náttúrulega efni í aðra umræði það væri nú örglega kannski ykkur sem myndu hoppa yfir eða væri Landeyjarhöfn já, já, það en við erum ekki að fara að ræða Landeyjarhöfn hér svo nei. Mikið víst það nokkuð ljóst það nokkuð ljóst ég var í Schengelengen höllin í gær já, gekk vel við unnum en svona öðru bara hvað, það var gaman í haukaheimilinu þannig alvöru fólk þar ég var smá sjáttátt á það veist, tekið elda fyrir okkur stelpurnar og letur öllari eftir leikinn og gerir þetta ógeðslega vel og flott fólk þarna og ef það að horfa ég bara þakka þér mig hann í gærkvöldi ég bara algjörir snillingar jæja það að styttast í þetta við höfum svo sem og krakkarnir eru tilbúnir með fánana fara núna að skokka Við þá ekki bara komið að því að við færum okkur í settið Við færum okkur í Gaui kannski slekkur á okkur þannig að þannig að við ætlum að fara og koma okkur í þannig að við sjáum betur hérna yfir völlin og það eru að sjálfsögðu ungir yrkendur Það að sjálfsög ungir yrkendur okkar sem að eru hérna með fánana. Það alltaf ykkur reykist hérna þarna, svona hvernig þetta á að snúa. Þannig að þetta nú eiginlega allt krakka með tengingar við liðið, þannig að nú með 19 á miðinni má sjá hann að Bríe, Magnús Dóttur, Stefáns, Magga Stefdóttur. Og systir Elliða Línumanns þarna og Hreggi sonur formannsins þannig að þetta er allt blóti Guðbjörg dóttir formanns í BF já framkvæmdastjóri já ég mitt ég var systir Elliða já hérna sjáum við Aron Kristjánsson mæta til X hann, við vildum nú ekki vera bauna á Gunna með nei, það sko en þetta var, við rættum nú það að þetta var nú hálkjánalegt þarna í Selfoss Haukar hversu mikið Aron tók yfir, ég veit ekki, kannski þetta bara á þetta að vera svona, ég veit það ekki ég sá það ekki, ég sá þetta ekki en,
En, og það kannski svolítið leiðilegt, þú veist, af því við tölum bara gagnvart Gunna. Þú veist, það núna haukandi konar á toppinn og hafa verið að tala það að það sé út af þess að Aron sé kominn, en þetta var allt komið á gott skrið hérna hjá Gunna hérna fyrir áramót og... Kannski erum við bara búið til Úlvald og Mýflugu, þetta bara tvekkja manna teimi já, og... Já, já, ég held að það sé nú bara þannig. Og það hlýtur bara að vera þannig. Og, en auðvitað fyrir alla öll líf að fá Aron Kristjánsson inn í þjálfarateymi. Þetta svindl þjálfarateymi. Þetta svindl þjálfarateymi, þetta engin spurning sko. Aron náttúrulega bara einn af okkar þremur bestu á landinu. En það má svo sem ekki gleyma því að þessi sköllóttir sem þið sjáið í mynd hérna, ekki Georg heldur þessi sem í bláu peysunni þarna. Já, já. Hann nú bara tvöfaldur heimsmeistari. Það ekki margir þjálfarar í heiminum sem hafa takið það tvö ár í röð. Nei. Og hvað þá ekki með síðustrákur hlið. Nei, og svo er náttúrulega bara... Kitty kom líka hérna, ég man ekki hvað liði, hérna í Norri. Sem að, hvernar liðinu? Kom því upp einn. Já, já, einmitt, þannig að við erum með kanónur. Við erum með kanónur. Og landslis, eru ekki allir búnir að vera eitthvað? Þetta er allt. Þetta er allt einhverju landslismenn og... Þannig að þetta, verður, þetta gæti komið upp patt staða hér að bæði lið. Eru búin að lesa hvort annað það vel að það bara verða patt. Það verði bara patt. Þetta verði oflesið leikir. Verða bara snóker á markið allan tíma. Mál eitthvað ekki. Möguleg. Þetta verður svo rosalega lesið leikur. Nú Tjörfi mætur aftur virkar í þokkalegu standi. Hann náttúrulega lent í leiðulegu atvikið í Vestmannaeyjum. Já, það var hræðilegt. Þannig að ég bara beint eftir leik. Setti hér nýtt parkett. Ja, það var skelfilegt, það var mjög slæmt. Það var mjög slæmt. Já, það var bara slæmt. Líka það alltaf ljótt þegar leikmenn detta niður svona og enginn í kring. Já, já. Hann veit maður eitthvað. Og það var þarna toppmaður. Gjörsalega fyrir framan hvítu riddarana. Já. Þeir megin í salnum og þeir náttúrulega hafa verið náttúrulega vegið hann. Já, þeir náttúrulega vissu ekki alveg alvarleika málsins en síðan sáum við þegar var verið að bera hann út og þá var nú klappa fyrir honum. Já. Tjörfi er topp leikmaður, við erum ekkert að rífast það. Það hefðbundi byrjanlega UBA bara eins og í síðustu leikjum. Já. Ja, við reyndar er Daniel Griffin í hægra hotni. Já, Daniel byrjar, ég hugsa það sé nú varnarlega að hann byrja í bakvörðunum og Donni já, í hotninu. Já, mér finnst það alveg líka, ég held að auðvitað ef maður er litaður en mér finnst Daniel vera eitt sterkasti bakvörðurinn í þessari deild. Hann rosalegur. Hann tapar ekki manni sko. Þú veist, í kontakt. Hann mjög sterkur. En það sjáið þið gaurinn, ef að Halli myndi nú sýna aðeins hann Daniel hérna hjá okkur, þú veist, hvernig hann vaxinn. Hann bara eins og umferðarskilti. Hann með svona risa axlir og þetta svo fílhraustu gaur. Að hérna, það ekki gott að lenda í þessu, bara lappirnar og þetta bara Ósklípaði demantur. Alveg, engin spurning. 99 mótel, Jakamall Gabriel sem er, hérna, byrja nú reyndir á bekknum. Nú, við erum nú með umtöluðustu dómaralandsins, hérna í Eyjum, Gunnar Óli og Bjarki Bóas. Topp eintak af dómurinn. Mér finnst þeir flottir, ég er oft spilað með þeim og þeir tala reyna íslensku. Já, já, algjör. Vissulega gerðu mistök í bikarleiknum en sigurðu við þekkja hann og við höfum nú gert mistök. Það er bara ekki spurning. Gunnar Reyni sem hefur gefið mér rautt spjald á mínu 4 ára þjálfaraferli. En það voru væntanlega ekki mistök. Það var kolrangudómur. Það var kolrangudómur. En þá er þetta farið af stað. Ég myndi svolítið vilja sjá Ásgeir Örn. Ég myndi láta hann líka vera annarslæði með boltan. Hann er. Já. En sko, þetta, við verðum að labba út í Bamrúk. Já. Ég man hérna bara, já, hérna líður Bamrúk ágætlega. Já, já, ég, við vit. En hann í kontakt, hann ekki að senda mikið á línu, við verðum að mæta honum. Og haukarnir hafa líka lagt þetta oft upp með á móti IBF-börninni að gefa bara skipt honum það frjálslega að negla. Og það verður engin spurning að ef hann fær 10 metra færi í engum kontakt, þá mun hann skjóta 50 skot. Hérna, við förum í sók. Byrjum í Kairó, já, ok. Krókur á móti bræði. Akkurat, við svo sem kölluðum eftir þessu, Donni verður að vera á leiknum. Við sjáði, Daniel beint í, þarna, þetta verður að vera svona. Já. Gott Róbert, frábær vörn, hann verður að mæta þeim.
og þeim líður ekkert alltof vel í kontakt. Sjáðu núna Daniel á greinilega stíga að stíga, ég sá nú ekki alveg hvaðan hann tók skotið á hann. En þetta var bara svona 10 metra skot. Okay. Sér Magnús, Magnús núna, hann að þvinga þá. Akkurat. Hann að þvinga þá í að halda boltanum á Ásgeir Erni. Og Hákon, ó, gefa sér tíma, gefa sér tíma. Lesin, frábælega varið. Svolítið milli hæð þarna. Akkurat. Og sjáðu, já, þetta viljum við, Hákon aftur. Markið. Já, hann klikar ekki tvisvar. Það er bara ekki. Akkurat, góð Bjössi. Góð bolti. En við sáum hérna í vörninu áðan, hún sér hvernig Magnús stilli sér upp. Þetta er ekkert út af því að við viljum hafa boltana Ásgeir Erni því að hann er... Við viljum sjá hvort að hann leysi þessa vörn. Engin spurning og... Og við getum skoðað það bara heim í stofu, sjáum við hvernig hann... Sjáum við núna, nú beinar hann sig þannig að hann vill ekki að Adolf heldur að Ásgeir fá hann aftur. Anna. Ok. Maggi á að taka þennan bolta. Þannig að þetta er frábær vörn. Akkurat eins og viljum áður. Akkurat. Yfir. Þessi í gegn og... Já. Það attitút í okkar strákum. Ég ánægður með það. Það svona dólgur í okkur. Þannig erum við bestir. Fannar fyrstur upp. Og skorar 100%. Þeim líður ekki vel á móti þessari vörn. Nú Magnús, að stíga... Þetta vil ég, Magnús á að stíga lengra út. Ef hann missir hann þarna, þá vil ég að Fannar komi bara í kontakt. Boltinn á að geta fara þarna á miðjunum svona einfalt. Og að... Já, við verðum að stíga út. Bamrú geti labbað... Þarna var hann sko kominn á 8 metra. Ok. Næ, Kæró aftur. Ekkert mál að vera hérna ykkur tveðfarar. Nei. Það það Kæró. Donni utanvert og Daniel Griffin, Lína. Já, þetta er vel slútað, vel spilað. Þetta er bara partur á leiknum. Ok, Ásgeir. Já, hann er ekki. Vel valið. Gott hjá einfaranum. Og sjá hvernig snöggur við. Ótrúlegur. Ótrúlega kvikur Björn Viðar. Hann er kvikar en menn halda. Ég held að hann sé búinn að missa ykkur 19 kíló. Já, hann er búinn að æfa vel og hann var náttúrulega ekkert að bara koma hérna og spila handbolta. Hann var bara að koma hérna sem eiginmaður Sunnu. En er núna aðalmarkmaður í meistaraliði Guðar. Góð bolti, ok. Að gera. Okay. Já, Heimir og Kári kljást þarna aðeins. Donni aftur, Fannar, Fannar Friggjason, glæsileg. Ok, akkurat svona Danni, mættu á vítir. Erðu. Þetta var, ég horfði nú bara þetta, Ásgeir Örn. Hann á bara að fá rautt spjaldar. Hann tekur hann Daniel Griffin með sér niður og skellir hún. Þetta var bara ljótt og fólskuleg. Ja, nú skulum við sjá hvað... Algjör hálfviti að það! Þetta viljum við ekki sjá. Hann nú spurði hvort þér hafi tungi. Já, ég meina hann var bara, hann var, Daniel var búinn að taka niður. Og hann skellir hann svo með sér. Nú spurtu hvað dómararnir gera og hvort þeir hafi pungi að gefa honum rautspjald. Þetta er bara klárt rautspjald. Og það þarf ekki að ræða það. Nei, menn þetta er bara fólskulegt og hann bara missir hausinn. Þeir þora því. Hann er hann við bekkinn. Nei, ég meina þeir eru eiginlega, ég meina núna eru þeir bara að telja í sig kjark hvað þeir eru að gera, ég meina svo veit ég náttúrulega bara ekki hvort þeir sá þetta nú vel, en þetta sást vel hérðan og... Já, en býtu enn afleiðingabrot? Já, ég meina, ég, veist, eins og ég segi, mér þykir líklegt að hann hendi í 2 mínútur.
hann hendir í, eins og ég segi, hann hendir í tvær mínútur og rautt spjald á já. Og rautt spjald, já, já, ég meina hann getur ekkit það ekkit við þess að segja, hann hann bara misti í augnablik já. Stjórn á skapi sínu ég held þetta sé bara hárréttu dómur og þeir mistu sig þarna í slagsmálum ég meina þetta bara ljótt og Heimir Ég held að nætti nú bara að koma sér út af, ég, þú veist. Hann heitur núna, ég, maður hefur verið þarna sjálfur. Ég, maður verður náttúrulega kannski að sjá þetta aftur, en allan að maður sá þetta í momentinu og þegar að Daniel taka hana, þá það augljóst að hraða breytingin á Danieli niður, hún var ekki af sjálfstæðin. Og þetta viljum við náttúrulega sjá, Stimmi að það. Hann pabbi Hákonstaða sjúkraflutningamaður hérna þannig að það gott að hafa hann hérna hann en ég heyri það að það verið að ponta sjúkrabís þetta var kannski eins og maður segir þetta ekki berti fjár fyrir að náskeir tvær nætur á Hótel Vestmannir og tvær herjólfsferðir og fjóra mínútur Já, hæ, Ásgeir er drengu góður. Hann er góður, en þetta var, hann misti sig aðeins. Já, við höfum svo sem lendað það, ég ætla nú ekki að segja orð. Þannig að... Við viljum alltaf hann ekki fá hann hingað upp í þessum ham. Nei, ég fer ekki dóna því. Nei, þetta var raukt spjald. Það er bara flug. Róbert fær tvær mínútur réttilega, hann veður í hann. Sjáum að Ásgeir er... Heimir Óli fekk líka. Þegar til hans og stumrar yfir honum. Já. Hann, þetta bara partur á leiknum, en þetta var samt. Ég fannst þetta vera bara, hann ætlar að taka bara með sér niður og með þessum afleiðingum. Já. Nei, við... Svo bara heldur leikur á það. Já, við verum að halda áfram. Vonandi bara að Daniel sé ekkit... Ekki meittur, sko. Ekkit illa meittur, vonandi er þetta bara eitthvað sem að fer úr honum á nokkur dögum. Já, já. Leikur strax á laugardaginn og svo kemur smá pása. Heyrðu, við verðum að halda áfram. Þetta var samt slæmt að taka taktin úr leik Eyjamanna. Haukarnir eru fjórir, já, þeir taka markmann út af, þannig að það eru 5-5. Þarna fengu ég á Ásgeir fær nota tveggja mínútna brottvísun og ykkur þarf að taka það og svo var það Heimir Óli. Og hjá okkur var þetta Róbert Sigurðarson sem að Þetta er bara runningur. Daniel sjálfsögur erfitt að spila á móti tengda pabba sínum. Það er ekkert grín. Það reyndar alveg rétt. Daniel unnusti Söndru Ellings. Og þau búa í íbúðun hans Ellings í bænum. Þannig að hann er að styrkja hann í náminu. Já, hann pælir ekkert í því. Það var góð vörð hjá Daniel. Donni. Dagur í gegn, vel varði á Greitara. Já, vel varði, það enginn í markinu. Þetta framjá, æ. Hann fær vegi hérna frá hvítu riddurunum. Þeir fyrir þetta ekki þegar. Þetta var annað. Að sjálfsögur verður að kasta á markið. Auðvitað kastar hann. Já. Vel varði á honum. En í ánæmi dag, láta sér vaða hérna. Já. Við verðum að nýta ofra hennar. Framlega frá öllum. Ég er nú bara ennþá að ná mig niður eftir. Já, það er hátt spennust í hérna. Þú sendir í hotnið og þetta er mark. Nei. Grétar er svolítið að halda upptökum. Sleppt honum bara tilbaka. Grétar er heitur. Og það er gott fyrir haukana því að sóknar leikur er að... Ég vilja að Hákon hefði tekið sitt slú, hoppað vel og bara negla niður í fjær. Það verða engin hjá honum. Akkurlega. Að því þetta var líka það mjög gott færi að... En hann skora bara næst, hann tekur næsta. Þannig er það. Nú eru allir að tínast inn á. Kom allir inn á. Og við getum sem að fara í eðlilegan handbolt aftur. Ok. Yep. Bamrug. Ég finnst sko, hann með þrjú mörg. Og þarna er hann kominn á sjö mörg. Já. Þetta er... Hann er að komast á nálat. Fannar. Na. Donni. Dagur. Já. Já, ekki nóg vel. Já. Ok.
Já, fínt, reyna fínt að sækja þarna breitt. Hann hefði mögulega geta bara fleikt honum í hornið og Hákon hefði geta gert bætt upp hérna skotið á hann. Já. Já, ég var nú púlsinn fór aðeins upp bara þarna. Já. Ég hérna ég var alveg Ég var næstu tilbúinn að fara þetta aðeins. Já, það bara að þetta partur á leiknum. Já. Og ni Hvað hann kom með marga varða? Fjóra. Þú ert alltaf í því að skráða á... Hann kom með fjögur. Og... Við eitt. Já. Jörn kom með eitt. Já, já, okkar eitt búin að verja þarna tauðafæri inn í þessu líka, þannig að hann að halda aukonum inn í þessu. Já, hann verður að fara í kontakt við Bamrúk. Ok. Æ, Nei, það er ekkert á þetta, það var bara léleg sending. Þarna finnst mér breiddin vinstra með vera laus, eða ekki. Fannar er rétt stilltur. Er heitur, sitt annað mark, með þriðja mark, hvernig leik ég. Bamrúk er búinn að skora öll mörkinni á þeim. Jæja, Robbi er, það er hugur í honum. Já, og brjóta upp. Já, já, já. Nei, nei. Þetta hefði verið dýrt fyrir okkur að missa Robert. Já, þetta var ekki neitt. Ég held að Brynjóli sé nú bara afsaka. Hann hafi bara... Hann að segja honum að þetta hafi verið dýfa. Já, já. Þau verið að halda áfram með leikinn að annars þarf ég að borga starfsfólkinu mínu yfirvinnu þetta. Það vill ég ekki. Það er Bamrúk, Tjörfi, læðan kominn handa. Tjörfi, já, þetta er mjög vel spilað. Einangra á Heimir fyrir framan, Robert er verið að komast. Spurning hvort að þurfa að vera að stíga út í Tjörfa þarna. Já. Ég veit ekki alveg hvar hann er í skotunum núna þess að dagana. Akkurat. Hann er allan ekki búin að vera að skora mikið, þannig að spurningum að láta aðeins reyna á hann. Akkurat. Stíga út í Bamrúk, hann býða á hérna. Eyjamenn fari svo og það Kairó. Þannig dagur í loftið. Ok. Þeir koma upp og þetta mark. Þetta verður þeirra upplegg í dag. Ég skal alveg hóða þeir. Þeir eru, skeytturnar eru með þau skilaboð. Að bara skjóta þegar þeir sjá punktalínuna. Akkurat. Við erum með góða skotmenn, þannig að ég skil þá bara vel að fara í það. Já. Og vil ég ekki svona lenda í klóm varnarinnar hjá okkur. 5-5. 5-5. Eftir tímið þetta verður óerið mun þetta. Ég væri nú bara eiginlega spurning sko hvort að Ellingur og Kitty fari ekki bara að taka leikli. Sjáðu, nákvæmlega þetta sem þriðja markið samt niður í nær. Nú setjum við Sigurberg inn á. Bamrúk er með fjöðumör, hann er heitur líka. Hann búin að vera, hann er líka búin að vera flottur eftir áramót. Engin spurning. Gat ekki fyrir áramót en búin að vera mjög flottur fyrir áramót. Já, og er svolítið bara Adam Bamrúk. Bara já. Hans leikur bara dundra á eldsmarkið. Fáir betri skyttur heldur en hann í þessu, það er bara þannig. Það er Donni, Beggi kemur inn á miðuna. Já, Beggi byrja, það er sendi í hotnið, þetta er bara sendi í hotnið. Þannig alls konar tengingar hérna, þetta er nú hann. Ég sá hann Sigurberg inn í klefa, hann blandaði þessi mjög sterkan orkutvík, þannig að ég þekki það alveg, það getur farið í þessu elóni. Já, það var svona fyrstu mínu, það getur hann verið hæpaður. Getur verið svolítið hæpaður, hann að ég Nú alveg kortir í spjald þarna. Já, leikmaður númer 13 er Darri Aronsson og pabbi hans er nú á bekknum hann hjá Haukonum, sonur Aronskristjánar. Haukon. Nei, þetta er... Já, nú taka þér leikli. Klassi Beggi.
Já, frábær vörn. Já, klassi bekki. Sóknarlega er hyggst á þessu núna hjá okkur. Það bara þessi mörk hjá Fannari sem að hafa verið eitthvað að viti. Það bara klaufalegt. Þarna erum við bara ekki tilbúnir. Bara seinir að stilla okkur upp. Erum við ekki tilbúnir, þetta bara klárt vítakast. Fimmta flokk sambolti þarna, hann bara rétti línumanninum boltan og engin klár og Robbi var þarna inn í teik. Og aukarnir fór réttilega vítakast. Og örugt víti hjá læðinni. Nú bara leikleið hjá eigamönnum. Já, ég held að það sé eina vitið. Við þurfum aðeins að róa okkur og... Já, við erum... Hún kannski svipað svo sem að dreifast markaskorunin á liðanum. Kristján byrjaði leikinn með gott mark og Hákon en svo hefur Fannar skorað þrjú í röð. Adam Haukur búin að vera frábær og Haukur með fjögur mörk og Atli Már, Heimir Óli og Daniel Þór Inga með eitt kor og Greta með fjögur og Bjössi með eitt. Já. Það verið að bíða hérna eftir sjúkrabíl. Já, hann liggur ennþá Daniel, þetta lítur bara ekki vel út. Nei, mér líst ekki þá. Hann er reyndar alveg, það er ekkert, hann er hann alveg. Hann er með meðutund og allt svoleiðis en og það á líka enga séns að taka hann, hann er höfuð og Var þetta? Við sýndist að vera að halda hálsin á honum. Hann er ekki kraga samt. Ég hugsa að sé ekki til kragi. Jú, það er allt til hér. Hálsina. Það er alveg, við getum tekið við öllum meðslum hér í fyrstu. Sjöfim, þegar eigamenn. Halda í sók. Nú þurfum við bara að fá mark. Já, við þurfum aðeins að... Við erum þessi 6-0 vörn sem að ég óttaðist fyrir leikinn. Hún ætlar að gera okkur grík. Ég held reyndar að við hann listanir hér í byrjun. Þá förum við í... Það er hopp leysir hér. Okay. Lína. Okay. Já, Lína. Svolítið þraugt. Já. Þarf Fannar raun að taka bara eitt skref í viðbót. Æ, Kairó. Já. Þetta er minn maður. Velkomin á svæðið, Sigur Bergur Sveinsson. Frábært skot. Þetta er ósjáður. Erum við ekki að sjá þetta? Er enginn að fatta þetta? Af hverju erum við að detta aftur á teyð? Verður bara einhver að fara bara og... Við erum að bara stoppa á punktalínu og taka við. Akkurat. Heimir er ekki kominn hann inn á línu til að... Og Haukur kominn í markið. Rafvirki góður. Donni. Higgang. Bara higgang. Vaði í þetta. Fannar. Þannig já. Já. Bara gera þetta kraftið, þetta er ekkert. Og það er enn mikið skorað. 15 mörg kominn á 14 mínútum. Og sjá þetta. Þetta er náttúrulega bara... Mistaði þessu, Daniel. Já, hann bara sama og Bamrug var að gera. Hann bara kominn langt inn í punktalínu, ósnertur. Á 8 metrum, enga fyrir fram að sig. Og það er ekkert þetta... Þú veist, þetta bara vítakast fyrir svona kalla, sko. Já, vítið. Heyrðu. Ekkert á þetta. Þetta hefði nú haldið að þetta væri vítakast eða... Fyrst mér líka. Þetta er tvígrip. Já. Heyrðu. Já. Ekki bara, koma á þarna, Beggi. Og hotnið. Þetta er inni. Já, þetta er á 2 mínútur. Já. Nú er búið að herða þessa reglu rosalega. Það þegar að leikmenn stíga inn í stökkleiðina, það er bara... Já, þetta er bara klár ítu og tvær. Já. Þetta er verið að fara með Daniel út í bíl. Og ég að sjálfsögum úrskuðum. Danna allsins besta. Já.
Ef það er afleiðing brots þá er það víst afleiðing brots í þetta skipti. Já. Þá kom með víti. 21 í röð. Já já. Og 22. Klikkar ekki þarna. Nei. Nei settu Andraði markið. Víta banan en það var hann frábær á móti okkur í fyrri leiknum. Tók þrjú víti. Og tvö og klukkuðum tveimur í viðbót á hann. Framhjá. Og hann er í það! Og það er allir Hjörfi og Bamrók og ellið á móti honum. Ég veit þetta einfalt. Þeir eru bara má nú ekki samt takkenda á hugganum að ja, þeir eru gjörsamlega að galopna þetta. Að galopna þetta með góðu spili. En við þurfum bara að leysa þetta. Einu fleiri. Komum náttúrulega líka að því líka að þeir eru með gríðarlega sterkan hóp og Já, já. Það einhvern veginn þarf að passa alla. Bóðstönd og Kári skorar. Greta var nú í þessum bolta. Beggi vel stiltur hérna. Á flotta setting á Kára. Við erum að tala 90 mörk á 16 mínútum. Var hárrétt betti hjá okkur hérna. Ég var að reyna að gefa peninga til bástadra. Vonandi einhver hafi tekið þetta hjá okkur. Sam, Maggi spilar þetta aftur eins. Skrínar út vinstri vængin. Svona já. Þær kom honum á Adam. Núna er að mæta honum. Þetta er að renna út í sandinn. Góð vörn. Hann verður að skjóta. Góð vörn. Halda þessu. Við verðum líka að fá eitthvað varið. Sko. Þetta eru góð skot. Þetta eru góð skot. En já, við erum bara með eitt skot varið. Það er bara þannig. Það er svona fjórum og lítið. Eitt skot á 17 mínútum. Og meðan þeir eru með 5. En Tjörfi gerði þetta mjög vel. Donni og Gretaver sitt sjötta skot. Það eitthvað lukkað yfir þessum nafni á honum. Þetta er unnugur. Herðu, hann kasta boltanum langt á eftir. Já. Þetta er hann góður, hann Beggi. Flottur, þarna er mitt, bara niður í fjær. 11, 10. Sigurbergur er svo góður í handbolta. Þú þurfa að standa inn á vörn. Já, það. Fá eitt varinn líka. Það væri óskinn mín. Góð vörn og markvarsla. Nú færa þér Adam á miðjuna. Nei, þetta er ekki leikurinn hans Adams. Nei. Af hverju heldur hann ekki áfram að skjóta? Já, hann heldur áfram að frábær dreifa spili. Hann Beggi hérna. Beggi er að koma frábær inn í þetta. 11-11. Þetta er algjör naglbítur. Ífurlega flottur leikur sem við erum að fá hérna. Friðrik Hólmsveigarsson þarna hitt upp. Þetta er bara raunningur. Gott hákvart. Bara raunningur, læðan ekki ánægð. Ná, láta Beggi að bá. Hann er heitur, hann Beggi hana. Hanna, hann er heitur. Já. 12-11, nú tekur Gunni Magg leikið, skal lofa ykkur því. Já, hann sem beint á borðið. Góðu kafli, já manna, þrjú mörk í röð. Og leiðum við stöndum vörn. Þá erum við konir inn í þetta, það er bara þannig. Ég skil samt ekki í því, af hverju er fara ekki í bara skotin áfram. Já, þetta er búið að koma núna tvær sóknir röð þar sem maður hafa svona verið komnir í stöðu í að skjóta. En við grátum það ekki. Nei. En þeir, það þarf nú ekki að vera flókið leikljörgli á haukonu, þeir þurfa
þeir þurfa bara að stíga út í Bekka. Bekki búinn að breyta leiknum að mínu. Hann búinn að koma frábærinn. Mati, hérna, hann búinn að dreifa boltanum vel og skora tvö góð mörk og þetta gulls í gildi að fá hann inn aftur. Svona af öðrum leikjum það að frétta Afturelding og Framarar. Þar jafntefli 11-11. ÍR að vinna Stjörnuna með þremur. Valur að fara illa með Káa 10-6 og Akureyri að vinna FA í Krikanum 12-10. Ég nú engar áhyggjur af þeim leik FA engarnir snúa svo við í seinni hálfleik held ég. Já. En það nú búin að vera lægð hjá FA-ingunum eftir bikarinn. Já, og Akureyri að berjast fyrir lífinu. Lífinu sko. Ja, það spennandi sko ef að Káa tapar sem allt stefnir í og Akureyri vinnur þá bara Má líka ekki gleyma því sko að ef einhvern veginn tappa og við vinnum að þá Já, þá erum við í fjórða. Þá erum við komnir í fjórða sæti. Já. 12-11 fyrir EMN. Já, Maggi drepur tempóið, nær sér í tvö fríköst þarna upp á HB Stad. Höldu boltanum áfram hana yndra megin, vel leist hjá Orra. Klára þetta brot. Já, akkurat. Þetta nú engin, Orri nú engin. Þú veist, þunga við þetta maður, þótt að sé ólsegur, að við erum að stoppa hann. Við erum að fyrir framan okkur. Tólf, 24 mörg á 20 mínútum. Tryggast. Ná eru eyjamenn búin að nota alla sína leikmenn. Já, það bara þannig. Á 20 mínútum, ná eru allir konir inn á. Við erum ekki með fullan bekk. Ég Danni var að fara út. Að Danni farinn. Hann spilaði vissulega. Jakob Vörn. Ok, góð vörn þarna. Þar hörku varnamaður. Ungur strákur og það svona attitút í honum. Donni og Grétar ver. Náunum í fjær hérna. Sjö skot var inn hjá Grétari. Donni í, hann fyrir ofan vörnina, hann hefur allt markið. Elliði komið fyrir framan núna, Maggi fær aðeins að pústa. Haukarnir fara upp í, svo Donni stígur út í Atasona, já. Já, góð vörn. Hjörfi leggur hann upp á Bambrúk. Þarna. Sé þetta ekki nú vel hérna til að Vilja meina hann að fara aftan í höndan á honum. Robbi að fá sína aðra tvömyndur. Hann fekk tvömyndur hérna í slagsmálunum á hann. Já, þetta er dýrt. Þetta er dýrt. Við erum búin að missa Danna út. Já. Úrvörn sem sterkan vardamann og við Það veikir okkur verulega en við missum annan. Adam. Já, Atli. Flott færsla. Adam aftur. Atli. Já, það er bara hendin upp. Það vorum að halda þetta út, halda út. Góð vörn, Atli. Það er bara gjössalega með þetta. Hvað eru konar, þrjár eða fjórar? Þrjár. Fjórar. Allir með. Ég veit samt fá betri vördum. Já, klára þetta. Hann beint á móti, auðvitað fyrir markmaðurinn til hægri. Já. En. Hörum við í þessa fléttu sem að við spilum. Hornamennir koma og svo fara þér aftur niður í hornin. Donni, Hannar, Friðrik. Hefði geta farið inn en skinnseminn. Donni aftur. Já, fá bara fríkast. Beggi gegn. Vel spilað. Gott færi. Tökum þetta færi. Við verðum að gera það.
og nokkuð löng sókn og við erum kannski þurft að fá eitt tvö fríköst aðeins að tálka sekundnar Haukallinn á einni sóknir viðbót í yfir 12 og þeir fara í Kairó og Tjörfi leysir Daniel 14-12 Orri með sitt annað mark eða ekki Orri Freyr, jú skora línna á hann og Já, jafnt í liðum Við erum morgnir fullskipaðir að spurning hvort hann seti Robba inn á varnarlega eða láti einhvern annan í hafsendin Nú spilum við bara einfaldlega eitthvað kerfi sóknarlega sem Bekki gerir hlutina Hömru Jóta með hann heitt eða þetta hann dæmir á Kára Já Kári ekki ánægð með þetta allan og ég treysti því að hann hafi rétt fyrir sér Mér fannst þetta allan að vera mjög lítið og eða lítið, ég sá bara ekki neitt að þessu Þetta nú annað atvikið hann hefði átt að fá víti á þann og 15-12 og nú eru haukarnir með hvað, fjögurra marka tryggja marka með fjögurra marka fjögurra marki röð Beggi Fannar Þetta Já, ekkert að þessu Heimir vill meina að Kári hafi gefið sér olnbogaskot Misti af þessu Já, þetta svolítið hauka með núna. Atli, Tjörfa, Elli, Skrínar, hann aftur vinstri vangir. Ok, fín vörn. Standa þetta flott, bara halda út. Það hefði verið típist eða Þetta far hér bakið á bjössanum og inn Já, en Við tökum þessu upp Fint á 12 Við getum ekki skráði þetta sem var á bjöllu Við getum skráði þetta kannski frákast Frábært reynsun Frákast Donni Þetta kemur vel út á mótanum, Donni vel gert Ekki dáta Þetta nú eitthvað á þetta, dómar Á, vel gert Gott Nú þarftu bara að skora þetta Nei Varð hann ekki bæði skotinn? Hann verð bæði skotinn, hann verður bara að segjast Og svo vaðaði bara upp í gegnum miðuna Nú er mikilvægt sigur Það smá svona lægð hjá okkur að við klárum þennan leik hálfleik eins og menn höldum þessum bara í fjórum eða þremur en ekki fara að missa þetta í ykkur 5-6 mörk þurra svo bara inn í klefa ellingur og kitti ráða úr þessu við erum alltaf betri í sinni Kári boltan tíuta var við erum ekki að leita þessu Daniel í loftið Þetta samt dauðafæri þetta bara eins og öll mörki að vera að koma Beggi Þetta stoppar hann En áðan þegar Dagur tók skotið og það vilji láta sjá hann droppan inn að Kára það búið að vera smá moment í kringum Kára ég held hann eigir svona öllítið slagginni Dagur Tótur Svo ég segi, það bara svona þú veist, smá pyrringur í gangi í mönnum hausinn öllítið að fara Núna þurfum við að fá 3 mínútur hérna með kóttinn í lagi Sjáum
16-12, haukarnir geta komist í 5 mörg. Daniel. Þeir leysa inn. Já. Magnús liggur eftir. Það ekki blokkir yngu í bakið. En það ekki ólu blokk. Má dæma eftir afleiðingum brot eftir á. Nei, ég held að... En Maggi þarf þá að fara út af og getur ekki klárað hálfleikinn. Já, nú þarf hann að fara út af og það eru þrjár sóknir. Já, þá fer Róbert inn á, tvisa tveimur. Mér finnst þetta galin regla með þetta þrjár sóknir. Það með mér í því að... Já, ég, sko... Þetta var náttúrulega sett til þess að eyða því að menn væri að láta sig eitthvað detta og liggja. Ég man ekkert eftir miklu í því í handbolta að menn sé eitthvað að liggjandi. Ég skynja þetta meira eins og þetta sé svona að þeir sem eru í forsvari fyrir dómgæslun og annað hafi svona verið á fundi og hafi ekki dottinn eitt betri í hug. Það er bara til að búa til að gera eitthvað svona til að skrifa í fundagerðabókina. Búa til bara einhverja reglu. Já, svolítið þá áttina. Maggi þarf að fara út af. Já, hann Gokki rykkir þetta til í hálfleik. Gaman að segja frá því að við erum með 900 manns að horfa. Það bara ekki döðru í sig. Sá. Það hérna í þessum. Já, enda skiptir þessi leikur gífalegu máli, það já, bara þannig, þetta Hvað verið að sýna á stöðu? Selfoss? Ég hreinlega að vita ekki. Það að þannig að við erum með besta leikinn. Daniel, sjá galopinn. Þetta er vel spilað hjá honum maður. Það er Björn trokkinn í gang, Heimir ekki á leikinn. Vorum að tala að hann klikkaði bara ekki á skoti, en... Og þarna, þetta svaka dans, hörðu, hvað dæmir hann? Fríkast. Ég ósammála þessu. Dripplaði hann ekki boltanum? Mér fannst hann verið í miðju drippli, ég... Jæja. Það orkaði tvímælis. Já, 1,5 mínút eftir. Ari Sosa þegar ég kom að þessi niður í 3. Ég geta svona klárað þetta. Á þeim nótum, Dagur, Hannar, Donni aftur, leitar að Kára og hendur honum bara út af. Bara þessi, bara síðustu, hvenær skorum við síðasta marki? Já, bara leiklíðinu hana. Er þetta ekki bara verða 10 mínútur frá síðasta marki? Jú, þetta bara þegar Gunni tók leiklíði, þá vorum við yfir 12 leiklíði. Þannig að þetta er orðin 5 mörk í rauði aukum og einhverja 10 mínútur það marka þurð hjá okkur. Það eru 40 sekúndur eftir að fyrir hálfleik, Adam í loftið. Og þetta... Nei, það fríkast, já. Þeir hefði nú ekki getað flauta vítið þarna. Nei. Þeir hvísla eitthvað tryggs núna. Við setur eitthvað tryggs. Gó Gabriel. Er það bara ég eða er hann ekki að skjóta bara alltaf í nær? Ég eiginlega búin að fatta. 10 sek. Já. Rólur. Og... Já. 17-12. Þetta er hræðilegur. Hræðilegur seinni hluti. Já, og sama skapi kannski, nei, ég ætla ekki að gefa haukum alltof mikið kredit fyrir þetta, mér finnst við svolítið hafa svona gírin á okkur hefur svolítið Runið, já. Ellið er laus. Tíminn er búinn. Æ, Þetta er mark! Ég vil að sjá að hann er
mark. Svo einfalt er það. Við förum aðeins yfir þetta. Já, það var nú bara nokkuð mikilvægt marki á Donna og búið að vera löng markaþurð. Það sterkt líka bara, eins og maður segir, eins og þetta þróaðist hérna seinni parturinn hjá okkur. Sterkt að hérna, að koma svona smá, smá jákvætt svona í lokin. Já, það var mikilvægt að ná þessu marki, eins og ég segi, þetta var orðið. Það voru 11 mínútur þar sem við vorum ekki búin að skora mark og eftir þetta timeout hjá haukamönnum þar sem við vorum yfir 12-11 og þá kemur bara 6-0 kafli hjá haukum og það skilar þessu forskoti þeirra. En maður bendi líka kannski á það augljósa í þessu og sem svona auðveldast að benda á muninn á liðunum og það náttúrulega augljóslega markvarslan. Markvarslan bara... Grétar Arja með 10 bolta varða. Og hann fær á sig 12 mörk, Andri Skeiðing fær á sig eitt mark í víti. Þannig að hann er að daðra við 50% og við, á meðan við erum með 2 bolta varða. Já, og búin að prófa að báða markverðina. Þannig að við erum í kringum mittið 10 og 15% markvörslu. Og líka, veistu, þú varst að segja að hérna, þetta rosalega mikið bara í nær. Þú veist að þessi... Já, Bamrúk. Já, Daniel var líka. Þú veist að, ok, og, þetta erfitt, þetta eru neglur, vertu bara mættur. Já. Ertu bara mættur í þetta hotn og það þýr ekki á svona gæja að ætla að fara að lesa þá eitthvað skilur þegar þeir eru með á 8 metrum, þú sérði ekki boltan sko. En við rennum aðeins yfir hvað er að gerast annars staðar. Að framarar eru að vinna Afturöldingu í Mosó með 4 mörkum í hálfleik, 16-12. ÍR er að vinna Stjörnuna í massa mikilvægum leik, 14-12. Valur er að vinna KA 16-13 og Akureyri er yfir gegn FA í hálfleik 13-12. Þannig að... Hvað segirðu? Er Akureyri yfir? Já. Já, það kemur svolítið óvart og... Já, ég held að það verði FA sigur. Já, ég er nokkuð viss það. Já. En við ætlum að fara að... Ætlum að fara og fá okkur einn kaffisopa og þið bara gerir það sömu leiðis og svo sjáumst við hérna eftir.
Já, já. Þetta að gerast. Já, já, hún fer þetta aftur á stað. Og það bara óbreytt lið Eyjamanna sem hefur hennar síðara hálfleik. Beggi virðist byrja á bekknum en fær sér samt herpes á hann sest þannig að hann kannski ekki að fara. Nei, vera lengi frá. Haukarnir byrja líka óbreytt. Barnalega. Og svo þeir í tvöfaldi valdaskiptingu, Darri væntanlega út af og Daniel. Þannig Dagur, þeir bara geta flott vörn, flott vörn, koma, skila sér heim. Frábær vörn, Gabriel, já, óöppinn að fá hann í fótinn á sér, frábær vörn. En við þurfum að koma Kára betur inn í spilið, það alveg á tæru, hann að mínum viti besti sóknarlínumann þessari deild og við erum einhvers komni með eitt mark frá honum og ekkert vítakast fiska þetta finnst mér bara að vera ég dífa já, mér fannst þetta bara að vera hrein og bein dífa hjá honum og innri dómarinn var sama sinnis mér finnst þetta eiginlega bara að vera sóknarbrot, hann hleypur bara inn í teginn ég bara sá þetta ekki það væri klókt að robbið með tvis og tvær þeir munu reyna fiskan út að Magnús ennþá utan vallar hann stendur, greinilega að reyna að harkað að sér fín vörð hjá Vestmann einhvern veginn Nei. Það, ég meni, við verðum bara að treysta dómarinn þarna, en þetta náttúrulega, þarna verður bara Björn að gera betur. Og í hvaða hotn var þetta? Þetta var í nærhotni, þetta var, dómarinn var í topaða stöðu til að sjá þetta, en við treystum hún. Já, já. Björn á bara að verja þetta. En náttúrulega líka kannski hefur eitthvað með sjálfstraust að gera núna hjá markmönnum. Svo smá vonleysi, það er verið að rífa sig upp úr því. Fannar, okay. Donni, já, vel spila. Já, frábært og inn og... Jétin, 11. skot. Grettar. Hann er funn heitur og er bara að verja þetta vel. Það var svo sem ekkit, gerði ekkit rátt að Gabriel reyndi að fara út fyrir hann, hann bara sá við honum. Adam, Atli Bárursson og Djörfi. Á, boltinn. Góð vörn, á já, Gabriel á. Með þennan. Á, keyra bara á hann, skilja hann eftir. Þarna já, fær hann í andlitið, tvæ mínútur, ég veit ekki hvort að við fáum víti líka. Já, ég meina hann það inn í teig. Hann bara inn í teig. Það var þetta víti. Já, ég meina þetta á að vera vítakast, en þetta með fríkast. Þú ert kannski betri aðstöð en dómarinn þar að sjá það. Já, ég meina, ég er bara, ég með ótrúlegt auga fyrir þessu. Hann var kannski of að dæma tvær mínútur hann gleymt að athuga stöðu vardamannsins. Það yfirtala. Kemur klippingin. Boltan yfir hotnið. Okay, ah, góð dagur. Já, gott hjá degi. Mikilvægt. Mikilvægt að hann gýri sinni, seinni hálfleikinn. Við hefum hann inni líka. Já. Ok. 18-14. Hauka taka markmann út af.
1.22 eftir á refsitímanum. Ellið skrínar enn og aftur á vinstri vanginn. Skref. Já. Já. Ekkir í marki. Erðu. Þetta dómarinn bara. Þetta var ekki þarna. Þetta var utan. Greta var lengi að koma sér í markið þannig að við höfum getað refsað hana en það var smámunna sem með dómarana. Annar boltan yfir og já. Hotni laust. Já já, Gabriel verður að taka þetta. Stressaður. Donni kominn öfu megin. Þeir skipta. Það allt í lagi. Nægur tími. Nægur tími. Förum bara í þetta aftur. Boltinn tilbaka. Hotnið. Já já, fullkomið. Hann datt eiginlega fyrir hann. Tökum þessu upp. Hann Halldór Ingi inn í teig. Hákon búinn að klikka svolítið úr hornaskotum. Já. En á að spurði hvernig hann á vítapunktinum. Hann klikkar ekki þar. Með hann 22 röð. 22 röð, það bara 23 á leiðinni. Skefingur til varnar. Mikill skefing. Já. Það örugur upp. Að vanda. 18-15. Ok, við erum búinn að minga þetta. F.A. Enga komin í tveimur yfir gegn Akureyri. Nú skrínum við hinum ein. Gabriel verður að vera vakandi þarna. Gott slút. Gott slút. Já. Gefum honum það. En hann verður Gabriel að vera vakandi. Já, full auðveld. En ég sem hotnamaður væri til að sjá miklu fleiri svona sendinga því að það mjög oft sem að hotnamaðurinn sofandi. Sofandi á verðinum, svona í upphæði sóknar. Þorni loftið. Já, fallega skotið. Fallega skotið. Gaut svona á síðun á varnamanninum. Alveg blind fyrir Grétar Ara. Og hann átti ekki síðan síðan hann. Bullandi jafnvega á leiknum núna, núna það bara þéttara þetta vartamein. Ég viss um að þetta verði spennandi allt til enda. Já, ég vona það. Tjörfi á móti Begga. Ó, frábærlega spila. Aftur Gabriel. Þarna eru þeir bara, þeir gera þetta vel, tvisvar í röð. Já, Hákon refsar. Frábærlega gert hjá Hákoni. Gera fáir þetta betur en Hákon. Hann lætur sig vaða þarna. Hákon að byrja að setna hálfleikinn vel. Hann ætla bara að koma sér í sína tölfræði, 10 mörk í leik, svona eftir áramót. Kom með 5. Bamlúk. Yeah. Þetta eins og maður segir, þetta einn af þessum dögum? Ah, já. Já, við verðum. Segir, nú erum við að skora alltaf. Komið 5 mörk í seinna hálfleik. Það svona farin að vorkina Bjössa kallinum. Hann að mæta þarna. En... Já, ég meina hann gerði allt rétt þarna. Þetta bara... Svona upp og hann spilar þessum aldrei. Það var ekki dáða. Nei. Björn Viðar og Greta fá skrifu á sig varið. Uppi. Já. Góðu slútari, Brynjólfur. Brynjólfur, segur. Agalegt, þarna hefðu getað minkað niður í 2 en staðan færður á 4. Það var ákveðið moment. Dýrt. En halda áfram að keyra.
Við verum í Kairó. Vel spilað. Já, virkilega vel spilað dagur. Rikki hérna á móti Fannari. 22-19. Haukar í vandræðum að taka miðju. Þeir fara í hann leysir þetta hann Tjörfi. Nei, nei. Með ekki dáð á. Donni. Já, nú allt inni. Okay. Þeir eru búin að minga niður í 2. Nú bara að halda áfram eins og maður segir Björn Leir 1-2 bolta þá bara snýst leikurinn. Já, Grétar ekkert búinn að vera að gera neitt einhverjar rosa kúnstir innan í byrjun seinni. Leysir Daniel inn, kemur hann ekki út aftur. Og jó. Já, oj. Þetta er Lína. Lína. Jæja, Bjössi. Ok. Róbert haltrar út af, þetta er ekkert, hann harkar þetta sér. Ekki bara hnýja í læri eða hnýja í... Í vininn. Í vininn. Sýnast hann bera sig þannig að... Já, ég sé hann í sturtu, þetta er ekkert stór. Drakurinn. Þetta er ekkert stórvægilegt. Ekki reyna að nota þetta. Nei. Ná, ná, Kári. Vá! Nú þetta komið. 22-21. Þetta er halda áfram steppi vörn. Þetta er svona sama og við sáum í upphafi fyrri, þá var svona kappi. Kemlíkt. Og þá tók Gunni Magg leikli og sneri leiknum. Nú spurning hvort að það takkist aftur. En Björns búinn að mæta núna í nærhornið þrisvar. Hvað þeir eru að leggja upp núna? Þeir mér sýnist haukar að ætla að skipta um markmann. Já, Andri kominn úr. Andla styrkurinn að vera með tvo góða markmann, merkmann er að menn hygg ekki við að skipta. Það ekkert verið að bíða 5-6 mörk í röð. Guðmundur Ásgeir kemur inn á. Já, með nýja sirpu sýnist mér. Hann starfsmaður íþróttamiðstöðar Vestmannaeyja. Hann vinnur hér á mánudögum fyrir hádegi og... Stendur svo vel. Stendur sér vel oftast. Vel oftast. Menn eru stundum illaðu blæðir á mánuðsmótnum, Sigurður. Við þekkjum það. Hann ekkert alltaf í þessum gír. F-Vangar eru konu 5 mörgum yfir gegn Akureyri. Já, sprungin blaðra. Hjá Akureyri koma. Það vill oft vera á þessum liðum sem er að í basli að í mótlætið þá einhvern veginn fer allt í fjandars. Nú kominn inn á línuna leikmaður númer 5 á Haukum. Já, þessi sem þeir fengu lánaðan, Kristján Hjálmsson. Pappans er Hjálmur. Hann er fengarna láni frá HK. Já. Mikið efni. Skref! Er það ekki? Já, mann, þetta er fyrir. Næja, gerum við. Ok, ok, þetta er nefnilega allt í lagi. Já, já, nú erum við búin að, eins og ég segi, búin að loka á allt þarna. Og við erum að kæra á það, þeir eru svolítið í Hauka. Þvingum Tjörfa í skot. Þeir fari tjekka. Heldan að það er nú staðið. Nei, þetta er bara við... Nú getur YBF jafna leikinn. Staðan var 18-13 hér á hann. Við erum með það. Donni. Ok, allt þegar að Darri segur hana komin inn í miðjuvörnina núna. Heimir á bekknum með hankla á nefinu, ég veit nú ekki. Snýta sér. Hákon! Ó, vel varið. Klofið á honum. Grétar stimpla sig inn strax. Þetta var svalt að skipta. Þetta var ekki Grétar, þetta var Andri. Skefing. Já, ég nú bara að vera að skrifa þetta, já.
Það var Andri Skifing að setja. Gretar var með... Gretar var með 12. 12 skot varinn og Andri bætir einu honum hann núna. Þannig að Gretan kom inn. Næja, við skulum sjá. Já, gott ætli, brjóta. Þetta bara árekstur. Bara árekstur. Robbi sig dansar á línunni. Já, það var ekki dýr svo. Hann stóð bara kjur og... Daniel, á Bjössi! Þetta er... Góður Bjössi! Komið með... Hann komið fimm. Fimm bolta varða. Þrjá í seinni. Þrjá í seinni. Er... Og þetta var í fjær og... Þannig að hann er... Hann er að taka þetta báða minn. Eru við getum jafnað? Svo einfalt er það. Tilhörnum tvö. Góður. Góður, já, já. Já, þetta er bara rétt. Því miður, Fannar. Frábær vörn hjá honum, beyjanum hann. Sinni Hjálms. Það hétt hann Kristján. Það bara vinna annan bolta. Það allir, Tjörfi. Þeir eru í miklum vandræðum. Langt út á velli. Á, ágótt leftu. Jó, var hann ekki, tók hann ekki eitthvað spjöld. Þeir, Haukar eru í miklu vandræðum. Þessum stundina. Hendi komið tvær. Og kemur svona skítamark. Jötn á þennan. 23-21 Lekurinn Það er Donni Það er bara uppatna Já, mitt Hann er komin nálægt Sko, við erum ekki að finna Nei, og þeir eru að ná þessum boltum Ég held að við ættum bara aðeins að Við erum alveg að skora hérna fyrir Já, já Ég er samt vera staðarnar sem við erum að drepa Hann Kári þarf að fá hann í lúkurnar og Donni í loftið Sérðu, bara höldu þessu Haukar hafa verið miklu vandræði en sóknarlega. Sjáum hvað þeir setja upp í þeir bara líklegast í innleysingu. Daniel, gal og pinna línu. Björn! En Björn er mættur. Já, þetta er vel spilað á Haukunum. Ja. Kannski óþarf að fara þarna tveir. Akkurat, Beggi verður að bíða. Ó, þetta er ekki... Svaka skot. Já, mikið skot. Nú tjörfi hérna vinstra megin. Það er kaldra. Við viljum alveg hann skjóti. Það er lúkurnar á Daniel hann í andlitið. Já, hann stendur nú upp. Hjörfi, Daniel, já, ok. Hann með þrjú skot. Væ, þessari sók bara. Ekki. Atana tvö og já. Eina línusendingu.
Já, við erum búin að jafna 23-23 Heimir Óli kom inn og núna hann búin að sitja núna í smá tíma Bámrúk búin að sitja í smá tíma Kemur ferska menn inn á fyrir Daniel og Kristján Já, ég veit ekki Jæja, það Adam Haukur með 8 mörk og hann búin að sitja núna í 5 mínútur Heyrum það Leysir inn Ekkert. Ellir að spila frábælega núna fyrir framan. Hann mjög góð. Hann mjög hérna, aktífur fyrir framan. Og... og þeir eru í bullandi veseni. Tjörfi, takt hún að skotið á síðuna. Runningur. Já, góðu dómi. Ellir í vandræðum. Ok, á öndum rólega, Adam inn á, ég veit ekki, hann bara að spila varnarleikinn? Ég veit ekki, mér finnst þér einhvern veginn vera bara svona... Andlitið á þeim einhvern veginn svona vonleysi. Það ekki eins og þau séu að spila upp á deildarmeistara titli hér. Já, það var svona mikil útgeislun á þeim hérna í lok fyrri. En núna eru einhvern veginn, það svona slegin yfir þeim. Og við verðum að nýta okkur það. Donni, dagur. Þeir reyna hann áfram á milli 1 og 2, þannig að vinstra megin. Dagur. Og Hannar Dagur Donni voru að taka það Já, já, Tekur ok, hann verður að taka það Hann búinn að taka timeout Það flautan, hvernig þetta, flautan sem gildir Ef það flautan sem það gildir Það var síðast Ef það flautan sem gildir Já Já, já, það bara, þetta Við lentum í þessu hérna fyrir Já, þegar að Kitty misti spjaldið. Þegar Kitty datt fram fyrir sig, greið. Hann lúkaði hræðilega þá. En? Já, já, ok. Við þurfum að æfa þetta greinlega eins betur. Með... En ég held að þetta, þetta bara rétt, skilur við þetta? Þetta eru reglum þar. Já, já, það var, bjallan kom eftir að skoti, það er riðið að. Daniel kominn hann að hægra minn, skref. Ok, hérna á að halda þessi leik. Daniel. Klassa vörn. Ájá, við erum með hennar bolta og... Ájá. Þetta ekki víti og 2 mínútur. Þó þetta sé lítið þá þetta snerting. Ég meina annarkort þetta víti og 2 mínútur eða bara lína. Nei, þetta víti og 2. Hann dæmi línu. Hann dæmi línu. Ég ætla ekki að... Ég þarf að sjá þetta aftur til að geta sett minn dóma þetta á þetta. Þetta er þungur dómur, þetta er mikilvægur dómur. Hann dæmir ekki línu, hann dæmir tvígrip eða... Æla, skrefið eitthvað, þú veist að hann hafi bara dottið með boltan. Það náttúrulega spurningu um ef hann fær snerting á bakið. Já, ég meina sló hann ekki í bakið. En hann var náttúrulega að þetta, en ekkert mál. Áfraka! Við getum skoðað þetta aftur. Þetta er risa atri, þetta er, skilur lög, þetta er víti tvær. Þetta er þungur dómur. Víti tvær eða tvígrip. Við erum áfram með Daniel hann að hægra minn. Ásgeir er náttúrulega ekkert með. Og hann í loftið. Ó, fallega skotið. 24-23. Ránaði með... Ránaði með svona skýttur. Nú svo Daniel í þessu tilviki. Hann skýtur og skýtur og klikkar og... Hann heldur bara áfram. Heldur áfram. Já, það gerir alveg menn. Ég sammála því. Svo bara er þjálfarinn að taka hann út af. Akkurat. 24-23, þetta verður spennandi, vonandi hérna alveg fram á síðustu mínútu. Magnús hefur ekkert komið inn á seinna alveg. Nei. Skulum nú vona... En ellið þessu sem búin að vera að spila mjög vel, sko. Já, en bara upp á framhættið að gera líka. Það ég hefði sé ekki eitthvað alvarlega mittur. Á, fríkast. Menn, það er að hitna í vegjurinn. Já, já. Nú tökum við timeout. Jenni Rauði stendur upp. Það með sko, það var hann einhvers staðar. Presturinn líka. Þetta eru... Fá Halla til að sýna hann upp í stúku, svona fyrir þá sem eru sýna hann að vegi hérna, hann eru... Jenni Rauði í hvítabólnum og presturinn er... Þetta er Jenni í hvítabólnum. Vinstra með við hann að myndalins síðan. Hann er sér á bettarana, þetta er Dada Mack og Hilma Legend.
Presturinn sestur. Já. Þetta er dykkir stuðningsmenn. Það er áhyggjur svipur á okkar mönnum hana. Já. Það er mikill og Snorri er útsmættur. Já. Þetta eru bara legend. Þetta er gæðilegt. Við varum enn aðeins yfir þetta, Afturelding er að vinna fram með tveimur, það hefur snúist leikurinn þar, Í er að vinna stjörnuna með einu í bíðlegri spennu, Valur er að salta káa með sjö mörkum og FH er að kjöldraga Akureyri. Selfoss Grótta, hvernig staðan þar? Það var eitthvað bíó, hann er ekki á þessu. Eru þeir að rúlla? Já, það var eitthvað, ég held að það verið mjög mikill munur að þannig að hann er að... Til að halda spennu í mótinu þurfa vestmanneyingar að vinna, það væri náttúrulega frábært fyrir Bæði náttúrulega upp á heimaleikjaréttin. Já, já, FH tryggir sér hann með, ef þetta fer svona. Já. Dagur, nei, Fannar missir boltan, það var ekkert á þetta. Brynjólfur. Þeir ná ekki að gera sér mat úr þessu. Þetta var... Óheppileg. Og alltaf vont að koma svona út úr leikli, hún að leggja eitthvað upp og allir gíra þeir og... Við meðum ekki detta eitthvað vonleysi, það bara eitt mark. Adam, Tjörfi, við erum ekki með okkar sterkasta varnalið, en það Daniel fer bara beint á Kára. Af hverju hleypu Kára ekki út af? Róið að blekur. En Kári gerir þetta vel. Þetta bara unni bolti hjá Kári veiðir hann, hann í gildru. Hann setur upp, ég þekki Kára vel, hann setti þarna upp gildru. Aron með gult. Ég hugsa að við hefum ekki að spila Kára bara í vörninni. Hann getur sett upp alls konar gildru þarna fyrir miðju varnar. Varna gildru? Hann er ótrúlegur. Já, það alveg möguleikinn. Jæja, þú ert út í góti. Þá setjum við upp í Saman. Barsa. Svo kallað þeir sækja núna hérna. Hann leysir já, Dagur leysir líka. Ríkast. Já. Hálf bitlaus ógnun hjá Donna hann í byrju. Já. Ef hann ætti að gera þetta svona rólega þá finnst mér hann ætti að teygja frekar til breitt. Hægri. Já, samanlega því. Taka þetta hinum með frá. Já! Donni er alveg heitur á skotunum. Höldu frá hann að skjóta á Hölgsmarkið. 24, 24. Sem er sama stað og er ég á Afturelding og Fram. Þannig að Það eru spennu út allt. Grétar farinn að hita og hann skiptir út af, enda var hann bara með eitt varið að hann Andri. Daniel, Tjörfi, Daniel aftur, hann heitur á skotum. Og í bara, og í maður, þið bara hefnir stippill yfir þessu hann. Vel gert hjá Tjörfa. Tveir skref. Já, Bjössi, og það frákast. Hann aftur. Kannski óþar ég á Fannar að snerta. En Bjössi veit ekki, það var nú ekki mikið snerting, sko. En við vorum að tala það á það, þannig að það var ekki snerta þá, sko. 24, 24, og Atli Már Bárðarson á vítalínni á móti Bjössa. Ég sendi Bjössa alla mína orku þá held ég að allir skori. Nei, með einhver runar samt einhverja svona ótrúlega vörslu. Það verður eitthvað svona geggjar. Keip, 25, 24. Nú vorum við að detta inn í lokamínútuna, Sigurður. Þetta er bara, þannig og það er jafnt núna bara á nánast öllum tölum, þannig að þetta er bara stemming. Fannar og Dagur. Er
Þetta stíga út í donna núna. Og bara fyrir þarna. Fyrir þarna og þeir geta vel. Gabriel minn. Kottum með það. Innkast. Já, já, þetta fór yfir hlæðsluskiltið. Þetta var rétt. Ekki? Já. Ég alveg pottið. Gabriel verður að halda áfram. Þetta erfitt. Nú engin Daniel til að... Það tveggjan, tvær mínútur okay. á heimi fyrir röfl. Ég bara sammála þessu, hann yfir bara röflaði. Röfla? Að boltinn hafi farið aftur hann í markið. Hann búin að dæma. Aron alveg í skýjónum með hann. Já, já. Alveg í skýjónum. Hann verður raskjöldur inn í kjóða. Já, þetta ég ánað með hann svo í Aron setur honum bara skýrt. Fyrir hvað hann... Honum finnst þetta? Enda, þú veist, ekki þetta galið? Já, þú veist, ok, röflaði einu sinni, hann var bara hann í einhverjar mínútu bara eins og það myndi bara fara að breyta dómnum. Við vorum með frábær hann vinkil á þetta og þetta var bara innkast. Já, það var bara þannig. Það voru yfir hleðslu skilti sem er þannig í hóttinu. Þannig, láta hann fljóta. Ajö. Donni er á eldi! Skora sér sjöndamar! 25-25 og við erum einu fleiri. Mig grunar að Fannar, nei, þetta Heimir Óli, þetta gæti verið dýrt hjá honum, sko. Aron gjörsamlega brjálað. En ég skil hann svo vel. En ég hefði að Heimir hlakki nú ekki til klefans. Sérstaklega við erum tappa nú, en við sjáum hvað setur. Hérðu, þetta er bara lektur. Er... Hann er bara... Ok, já, rétt. Bjössi er bara, mér finnst að vera lentur samt og Bjössi kom með nýju skotvarinn, var með tvö í fyrri áleik Rólur allir, rólur, taktu boltan, já, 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 ok Beggi kominn inn á, já Ó, vel gert hjá hann Vel gert hjá Kristjáni Smá heppni stimpið yfir þessum marki sigur en... Það var fín vörn, svona einhvern veginn náan hnoðan í gegnum Aftur þarna, fyrir bakvörðurinn full mikið út já. Oh. 20 sekúndir í manninn. Friðrik Hákon kominn í öfugt hot. Mætti segja mér að Grétar Ítti Víti, á, þetta er rétt. Þú mætti segja mér Grétar Eyþórsson að þú værir hérna í hægra hotninu núna. Eða já, þú ég væri búinn að Kringla hann hann fram í honum. Það ekki? Nú klikkar hann. Nei! Ég jinx alltaf. Gríðarlega mikilvægt víti. Já. Haukarnir eru orðnir með fullmanna lið. 26. Er Aron ennþá að pústa? Hann alveg að springa. Já, já. Hann lifir sín í þetta. Já, flottum. Ok, Adam. Já, góður. Ekki dáðu þetta. Já, fríkast. Góður. Nú, leysir undi. Orri aftur niður í hornið. Hann vilji bara fá. Hann stýttir sér bara lið. Já, já, flottum. Yfir og hornið. Hólmsi Hann mikið Já! Hólmsi Hún fyrst best að hoppa bara fram hjá markmannum Akk og þá að gera það Skítur svo bara í aukt markið Sjáðu okkar menn í hotninu Það eru konir úr ofan Það stemmari á okkar mönnum Þetta er alveg Það allir úr ofan Gummi kominn úr ofan líka Steppi Jónasar að pæli í því Ok, góður 27, 26, ég ætla gaman maður. Það sjá hún hvað setur. Góð hreyfing. Og Bjössi er! Alína. Það er ekkert á þetta. Þetta er ekkert í fyrsta skipti grétar. Sem Bjössi á frábæra sunni hálfa. Já, hann er bara, hann sagði mér á æfingu í gær að hann... Ætla að taka sinni. Hann er ekkert mikið, hún finnst vont á að boltan í sig. Og hann gerir það bara í neyð. Hann er kom með tíu skot varinn, var með tvö núna, í hálfleik. Og núna erum við neyð, þá er hann tilbúinn að fá fasta bolt í sig. Já, já. Dagur, við getum komist í tvö.
Víti! Vítakast! Herru, við erum nú mjög svona hlutlausir í dómgæslu yfirleitt og þetta bara víti. Æ, ég bara engin spurning. Þannig fannst, vanta pungið á. En ok, áfra gag, þeir eru búnir að dæma þetta svo sem bara ágætlega. Já, já, en... Já, ég vildi bara víti, það bara mitt nýskoð. Við viljum bara fá réttan dóm. Það bara rétt. Herru, ok, Donni. Dagur. Yes. Herðu. Já, já. Já. Þetta bara víti. Ef ég væri haukamaður, þá myndi ég ekki röfla og fá tvömynd. Nei, nei, þetta heimir, heimir þeir. Ég held að Aron myndi... Hann lærir, heimir lærir. Aron myndi kirkja þig. Ég veit að væri, ef að heimir fara aðra tvær... Ég, þá var hann seldu bara. Bara til stöðafjarðar. Kon, allt annars kúra. Allt koma að við. Hann vinnur tíma. Ef ekki að segja það bara, ef ekki að segja það bara, hann sé að vinna tíma og hann skorar hérna úr hægra hóttinu. Þetta svo mikil dramatík, maður. Við gátum komist í tvö og hákomum að skora 23 vítt í röð. Hann getur verið langt með að klára þetta og þá ver Andri Skefing. Ég verðum að skráa þetta hjá honum. Hans annað skot. Donni. Já, frá Já, bara finnur hjá... færið, finnur rétt að færið. Hann á. Heyrðu, hann að vakna held stýrið? Segur í markinu. Segur í markinu, tekur tvö skot. Svo bara skipt út af. Já. Þannig skiptir hann út af. Ég nú hissa á því. Hey! Þetta var vitlaus skipting. Þetta var vitlaus skipting. Já, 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 já. Nei, nei. Nei, ég hélt að markmannum væri. Ég sammálaði þessu. Sammálaði þessu. Sammálaði þessu. Þetta var samt. Nei, ég held að það sé rétt út af markmaðurinn er já, út af. Já, hann var samt eins og hann væri ekkert að fara. Þetta var... Þeir geta nú ekki... bent á hérna. Nei, nei, ég skil Sindra eftirlitsmann. Já, já, já. Hann fer inn á. Aron veit alveg, veistu, þeir voru tveir. Það var hika ás. Já, já. Rétt skal vera rétt, en Sindri svo sem bara sá manninn stíga inn á, sýndist og, en þá var markmaðurinn út af. Þetta bara réttu dómur. Og þeir leysa þetta bróðirni þarna. Og bara rétt er rétt. 27-26. Jesus, stemmingen, maður. Það bara alltaf að vera vitlaus. Já, þetta skemmtilegt. Hvað gerist nú? Haukonur nægir jafntefli. Er það? Já. Við viljum bara vinna hann leik. Sjálfs. Skrif! Takk ég. Brynjólfur á móti Bjössa. Við höfum timeout eftir. Við höfum timeout eftir 27. Við höfum að vera í vandræði með að taka timeoutinn. Já, við hljótum að spila í 15, 20 sekundur. Ég vil hafa... En seta þér hendina upp. Nú 40 sekundur eftir. Já, ef að þeir sæki ekki að mark í 20... Ok, Kitty, taktu það bara. Já, það ekki. Mér líka, vertu nær, Kitty. Kitty. Þeir ætla ekki að taka það. Nú að hann er séð, hann tekur upp, frábært leikli, hjá Kitta. Verðum að líka rós honum. Kitti, hann náði þetta bara, hann sástu, að rósa Kitta, hann er topna. Hann tók svona ákveðna vinstri hægri vinstri að þessu og hann var aldrei að fara detta. Hann fintaði. Hann var aldrei að fara detta. Ég held meira sem þessi komin í takka sko. Þetta var bara virkilega, bara gott timeout, vel skilað á borðið. 80 sekundur eftir á klukkunni, 27-27. Hvað gerist þetta? Og þú segir... Ég held alveg að ég sé að fara með rétt mála. Ef haukum... Ég talaði ekki Gunni um áðan, við þurfum einn punkt úr þessum tveim leikjum. Hvað sagði það í vitalinu? Sko, Valur rústaði. Selfoss rústaði. Já. Nú ætla ég bara að fara aðeins á myndið. Og haukar eru með innbyrðis á Selfoss. Það rétt, það eru þrír punktar. Haukar eru með innbyrðis, það eru haukar spalur í síðustu umferðinni. Já. En geta þá valsmenn farið upp fyrir?
Þeir eru 31, nei, þeir færu þau 34, það getur ekki. Þannig að haukum dugar Haukar eru ekkert að haukar standa bara þessar 18 sekúndur og fagna deildarmeistaratitilinn. Nú er okkar að skemma það partí. Skemma en setja dómarnir hendur upp strax. Sjáum. Það breytir engu máli. Það 6 sendingar eftir. Við þurfum ekkert. Okay. Setja hann upp. Ein. Dagur. Flötu. Ekki. Haukar eru deildarmeistarar. Nei, það Donni. Nei, skorar ekki aftur. Donni skoraði fyrir. Já. Þetta er... Dagur hefði þetta skynjað það fyrir að hann var ekki með stöðuna. Hlaupa að taka fríkast, pum. Býtu, F á vinnur, við erum það ekki síðan sá lengur í fjórðasætinu. Við fáum eitt og þeir fá tvö. Þeir eru konar í 27. Við erum bara fastir í fimmtasætinu. Já, við og sendum, förum hvorki herra að læra. Sendum sjötta hlokkinn í þetta bara og... Þetta fór í slána. Þannig að haukar eru deildarmeistarar. Haukar eru deildameistarar, já, já. Óskum þeim til hamingju. Sjálfsögðu, en hefðum viljaðir hefðu tekið það bara í lokaumferðinni heima á sér. Já, já, ég meina þeir eru bara bestir og bara flottir. Nóg eftir að tókni á Ásgeir Erni hérna fagna gríðarlega vel. Ásgeir, hann er gríðarlegu kraftur í honum hann. Hann hefur lagt af í þessu leik. Já, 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 var óhapp hérna í byrju leik sem að við vorum færan svo sem búin að ræða. Færan leikbann? Já, ég bara sá hann að kipa honum, ég veit það ekki. Ég fór á stúana í hálfleik og talaði við menn sem voru búin að horfa á þetta aftur og sátu þarna mjög nálægt þessu og þeir lístu svo atvik í illa. En ég hef ekki séð það sjálfur, þannig ég ætti ekki það. Það vil ég ekki bara hafa alla, ég meina að þú veist það er, allar að það er svo sem allt er að fá leikbann. Ég meina að þá var bara eitt leik úr að það var alltaf. Eitt leik þá hérna, en við svo sem eru búin að sjá það að þetta séu tveggja leikja bönn er á gróf brot og ég sá þetta ekki þannig að ég ætla ekki að dæmi það. Nei, við höfum eftir að sjá þetta en hann hérna, Daniel, hann lendir á hnakkanum og hann fekk heilaristing. Já, við fengum sagt að hann hafi farið illa í háls og hnakka. Stimmi sagði hann eða fengið heilaristing. Já, og það er hann náttúrulega engir, þá er hann náttúrulega bara skutla beint upp á spítala og kannski færa eða nóttinni þar og við vonum bara að sá meistari komi hress tilbaka og en það er náttúrulega þetta með höfumeiðsli og allt þetta er náttúrulega verið að taka á því sem bara gott mál. Ef við rennum nú aðeins yfir þetta svona hjá okkar mönnum voru þetta, Donni var mjög góður í þessu leik með 7 mörk. Eins og Fannar Þór Friðgeirsson sem var líka frábær. Hákon Daði með 6. Dagur 2. Sigurbergur Sveinsson 2. Og hann að komast í sitt gamla form. Kom frábær kafli hérna hjá honum í fyrirháleik. Og það náttúrulega frábær þegar við erum að fara inn í þessu úrslitakefni. Síðan var það Magnús Stefánsson með 1. Friðrik Hólm með 1. Og Kári með 1 mark. Hinum megin voru þetta. Það var Adam Haukur Bamrúk sem að byrjaði leikinn alveg á ofurkrafti. Hann með 8 mörk bara hérna eftir 40 mínútur. Rétt tæpa 40 mínútur, ekki svona með. Hann spilaði náttúrulega aðalega vörn. Orri Freyr var ólseigur eins og áallt með 6 mörk. Atli Már Bárursson 4, flest úr vítaköstum. Daniel 4, svo var þetta Brynjólfur 2, Heimir Óli 2 og síðan var Tjörfi með 1 mark. Markvætlan var þannig að Grétar Ari Guðjónsson varði 12 skot og svo kom Andri Sigmarsson Skefing með gífurlega mikilvæga bolta þarna og varði 4 og það voru þarna 2 skot sem hann tók þarna sem voru bara frábær, varði náttúrulega víti frá Hákoni og svo tók hann þarna skot sem að bara í kjölfarið, strax í kjölfarið þannig að og þá gátum við komist í 2 þannig að hann spilaði stóra rullu í þessu jafntefli fyrir Hauka. Hjá okkur var það Björn Viðar sem stóð nú megnið af leiknum í rammanum og varði 10. Hann var með 2 í fyrirháleik, 8 í seinni og saman með hann var náttúrulega síðustu bara... Síðustu 20 held ég að séu allan að 7 skota þessum 8 í seinni hálfleikana. Alveg frábært og ekkert út á hann að seinna nema kannski með fyrirháleikin. En liðið var bara ekki nógu gott í fyrirháleik, við erum nú samanlega það. En
þannig fórum sjóferð þá 27-27 í frábærum leik og við vonum að allir hafi notið þess að horfa á okkur, vonum að haukar fólkið hafi horft á og við sendum kveðju í Hafnarfjörðinn. Það verður væntanlega partí þar niðri í bæ núna og allir á leiðinni já, á ölstofuna eða ölhúsið. Já, hvað, eða þarna víkingabarinn þarna. Já, það eru væntanlega allir þar. Það hlýtur að fyllast núna og fagnað eitthvað fram á morgun. En við segjum þessu bara lokið í kvöld við Grétar og þökkum fyrir okkur og að sjálfsögðu Halli TV og við heyrumst síðar. Verið sæl.